Ita hakat kedas ba Ministériu tuirmai, Ministério da Solidariedade Social e Inclusão. Halo favór. Obrigada, Prezidente. Ministério da Solidariedade Social e da Inclusão. Salário vencimento, 4.303.740 dólares. Bens e serviços, 8.058.713 dólares. Transferências públicas, 11.751.672 dólares. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 627.475 dólares. Total, 24.741.600 dólares. Distintus deputadus, ita prepara ba vota ba orsamentu do Ministério da Solidariedade Social, la iha mudansa. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia orsamentu pasa.